Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va vous montrer les bases d'injection SQL manuelle. Donc, le principe d'injection SQL, par exemple, lorsque une page PHP communique avec la base de données pour afficher ou bien ajouter, modifier, supprimer les données, plusieurs requêtes sont construites et sont envoyées à la base de données SQL. Alors, le but de l'injection SQL va être de modifier la requête afin d'accéder au compte admin, d'afficher le login et le pass, enregistrer un membre avec les droits admin. Donc, voici notre set de test. Voici le formulaire d'authentification. On passe à notre code. On a deux variables, login et password. On fait la sélection depuis la table membre. S'il existe le login et le password, on affiche le message vous êtes connecté. Sinon, on affiche le message vous n'êtes pas connecté. On passe un petit test. Par exemple, si on tape, vous voyez, vous n'êtes pas connecté. Si on tape, le login existe comme admin, vous êtes connecté. Alors, pour vérifier l'existence de la faille, on injecte les anti-slash ou bien les anti-slash ou bien les codes. Par exemple ici. Comme vous voyez, on obtient une erreur SQL, ce qui montre l'existence de la faille injection. Alors, pour exploiter cette faille, on injecte par exemple le code suivant. C'est-à-dire on sélectionnait from depuis la table membre where le login est égal à 1 ou bien 1 est égal à 1, cette condition qui est toujours vérifiée. Alors, vous n'êtes pas connecté. On a ici une autre possibilité. Par exemple, comme vous voyez, on peut se loguer sans connaître le login et le password. Il y a une autre méthode si on connaît le login. Par exemple, si on connaît le login admin, on peut faire admin. Comme vous voyez, on a connecté avec ce double tiret qui a pour but de faire commentaire le reste de la requête. Par exemple, juste la requête devient select étoile from member where login est égal à 1. Alors, pour sécuriser cette faille, il existe deux fonctions. Il y a une fonction qui s'appelle get magic code gpc qui se trouve dans le fichier php.ini. Par défaut, il est désactivé, on peut l'activer. Et il y a une autre fonction qui s'appelle MySQL String qui rajoute des anti-slash devant les codes et les double codes pour éviter les injections SQL. Par exemple,
Comme vous voyez, vous n'êtes pas connecté. Alors qu'elle devient, euh, comme vous voyez, la fonction SQL elle ajoute des anti-slash devant les codes.